Шупашкарта пӗрремӗш хут Раҫҫей шайӗнчи инвестици сессийӗсем проект иртрӗ. Ӑна ҫамрӑксен пуҫарӑвӗн центрӗнче йӗркелерӗҫ. Унта вунватӑ ҫултан пуҫласа 35 ҫулчченхи хӗрсемпе каччӑсем хӑйсен проекчӗсене инвесторсемпе экспертсем умӗнче хӳтӗлерӗҫ. Инвестици сессийӗсем проектӑн тӗп тӗллевӗ ҫамрӑксем хушшинче предприниматель ӗҫӗ-хӗлне аталантарасси. Кун пек тӗлпулусем Шупашкарсӑр пуҫне тата ҫӗршыври 30 хулара иртеҫҫӗ. Вӗсенче пурӗ ултҫӗр ытла ҫамрӑк хутшӑнмалла. Шупашкарта пуҫтарӑннӑ хӗрсемпе каччӑсем тӗрлӗ кӑсӑклӑ проект хӳтӗлерӗҫ. Вӑл шутра кивӗ батарейкӑсенчен ҫӗннине тӑвасси, пӗрремӗш пулӑшу пама вӗрентекен хушӑм йӗркелесси, сывлӑхшӑн усӑллӑ нускисем кӑларасси, антикафе уҫасси тата ытти те. Вӗсене экспертсемпе инвесторсем итлерӗҫ, малалла аталанма пулӑшакан сӗнӳсем пачӗҫ. Чи лайӑх виҫӗ проекта вара пурнӑҫа кӗртме пулӑшӗҫ. Шупашкарта ҫакӑн пек мероприятисем ирттерни вӑл питӗ, конечно, кирлӗ япала. Ҫамрӑксене ҫамрӑк интереслӗ идейӑсене, амбицисене пулӑшма и вӑя кӗртме, пурнӑҫа кӗртме пулӑшни правительство енчен питӗ лайӑх пулӑшу кӳрет теес килет. Канашри финанспа экономика колледжӗнче вӗренекенсене предприниматель ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштараҫҫӗ. Унта илнӗ пӗлӗве тӗпе хурса виҫҫӗмӗш курсра вӗренекенсем проект ӗҫӗ ҫырнӑ. Ҫак шухӑш хӗрсен ахаль ҫуралман. Пирӗн проект «Антикафе». Пушӑ вӑхӑта ирттермелли вырӑн унта пулать ӗҫлеме, канма, юлташсемпе калаҫма. Эпир пурӑнакан хулара питӗ сахал вырӑн кӑҫта кайса килме пулать. И ҫавӑнпа эпир шутларӑмӑр, уҫайра пӑрхамӑр ҫакӑн пек вырӑн. Тупмалла инвестор, шутламалла мӗнле уҫапӑр, тумалла проектне и нумай хатӗрленмелле, нумай ӗҫлемелле. Студентсем ҫак ӗҫе вӑя кӗртсе Канаш хулинче ҫамрӑксен пушӑ вӑхӑтне усӑллӑ ирттермелли вырӑн тӑвас шухӑшлӑ. Унсӑр пуҫне вӗсем ҫак кафере сӗтел ҫи вӑййисем вылямалли тата кӗнеке вуламалли кӗтес те йӗркелес шухӑшлӑ. Пирӗн хулара питӗ сахал вырӑн, ӑҫта йӗркеллӗ кайса канма пулать. Эпир уҫакан антикафере ҫынсем пултараҫ отдельный вырӑнсене кайса ларма и хӑйсен ӗҫӗсемпе ларма. Ачасен хӑш-пӗр сӗнӗвӗпе республикӑри предприятисем те кӑсӑкланаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Ҫӗнӗ Шупашкарти Кванториум технопаркӑн нано-кӗмӗл нуски проекчӗ тӑрӑх Пике фабрика ҫак тавара туса кӑларассине йӗркелеме хатӗр. Тӑватӑ проект кунта пулать. Ҫак проектсем чи паллӑ, чи интереслӗ проектсем хушшинче. Ҫавӑнпа та кашни проектне уйрӑмӑн илсен ҫак проектсене хоть паянах уже ӗҫе кӗртме пулать-ха ӗнтӗ. Уйрӑмах ман калас килет нано-серебряные носки проект ҫинчен. Софья Богун, Света Богун вӗсем аппӑшсем, йӑмӑксем пулаҫҫӗ-ха ӗнтӗ. Тата унта Семен Афанасьев пирӗн автор, проект авторӗсем. Ҫак мел мӗнпе интереслӗ-ха ӗнтӗ вӑл? Носкисене наносеребряные частицӑсем хушӑнче хутӑшӗнче тӑратаҫҫӗ. Кайран ҫакна термообработкӑпа ирттереҫҫӗ. Ку проект ачасене шкул саккинченех усламҫӑ ӗҫӗ-хӗлне вӗренме тата пуҫӑнма май панине тепӗр хут ҫирӗплетет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Михаил Солин.